Oleh, tu nak Mizo idol hey. Top 5 result ang pong doon na kangat ka doon na ni. Tiri lavang, khir hawang. Tu tenge lau Thleng, ti kha kan khir haw doon na ni. En hal top meng Top 5 zinga. Oleh. Kan red chop doon result kapuang doon. Top 5 zinga kan puan masak bertur chu. Tudang nilovin samring nula lel nei pui ani. Lom pui Nei pui. Me tu Jing on ta kan ni. Ato ta chuan. Ani ring lom lut. Ato ta chuan Emmanuel lel rem ruata. Tuy qua sao tang vala ni. Emmanuel la pun che dan. Loi za khop mai. Zone ni ina result pon dan hi tha ka tu khop mai ti na hel kol vak lawa pong top thin ti phut ti wa kha nei lawa tinghal top a tha khop mai tiang tu ri ni Emmanuel lom pui me nei pui le Emmanuel an ting ta Ale, di kan Vuani Zamwana Silviei Din sang ale chaki mate an labanga ani zinga hian top 5 fa in langkai kapuan tule chu top 5 zinga apathum na tan mamit langwal le chakima ani Karin na diksel kalaring diksel zai thatat top 7 kan mo ale dikhan pali hanloma Vuani Zamwana Silvele din sang atenia top 5 fa in langkai te chu remlel Vuani le Silvia malsom puite ani Zamwana la din sang ni tha ta ni Karin te dikta vek mai top 5 kai pura Karin ten dikta vek mai khaya va thave Thleng top 5 Thleng te ale an lom puya Thleng zo ve ta chi lo te Zamwana la din sang ate an kal en zel tu ra du sak na kan hlana top 5 in na kan clear ho le ha in ron ve lo ne khing kat Foro chang eng thil nge ni don ta le Tun Mizo idol season chung hian just hian safe thei pakhat thi kan nei ve a chu tun hun hi kan man thei hun om chun le thaber ni in kan sia chu kan ron mang ve ge Lom tu ke patia ka puro se ale din sanga kan lom pui le mai che lom chu soi na kha an ron chan u ku ka